L'automne, virgule, avec ses bourrasques, virgule, ses longs soupirs. Au lieu de la dictée, j'entendais la rumeur cuivrée des cigales. Je n'étais pas en classe, je vagabondais dans les collines. Point final. Halte là, crapaud, où vas-tu? Mais dans la colline. Et ton devoir de géographie? Sous un petit soleil d'hiver, décembre avait brûlé les herbes folles et dénudé le pied des murs. Sur une pierre, j'ai trouvé une fille. Rencontre encore plus dangereuse. C'est plutôt parce que je vous impressionne. Moi, pas du tout. C'était pas moi qui vous intimide, c'est ma beauté. J'ai peur de te perdre, crapaud. Pourquoi tu dis ça? Je suis là. Un jour, peut-être, tu auras honte de moi. Attends, mais t'as rien de drôle d'histoire. Oh ouais, je sais, Paul me l'a dit. T'as dit quoi? Quand t'es allé t'amuser avec une fille. Une idiote qui a peur des araignées. Alors, papa, c'est moi qui reviendrai pour t'apprendre tout ce que je sais. À la prochaine. Si nous n'y sommes pas davantage, que nous n'y soyons pas moins. Le temps passe. Je n'y comprenais plus rien. Mon nom, c'est Isabelle. Je te le dis, et tu ne l'oublieras jamais.